Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги элбэх оҕолоох күн күбэй ийэҕэ күннэтэ олоҕун кэрэнэн, сырдыгынан толорор сатабыллаах хаһаайкаҕа Мария Кураеваҕа ыалдьыттыыбыт. Үтүө күнүнэн, Мария. Үтүө күнүнэн. Мария наһаа үчүгэй тиэргэннээхтэр, онно барыта уурбут-туппут курдук, ону биһигини кытта бу чаас аҥаар иһигэр барытын көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит. Бу тиэргэҥҥитигэр хаһан ылбыккытый, дьиэҕитин хаһан туттугут? Биһи дьиэбитин буллаана үс сыл анараа өттүгэр ылбыппыт. Сөп. Бу буоллаҕына туран күһүөрү ыллахпытчай. Бу иккис сайыммыт. Уонна туран бу полностью бэлэм таас дьиэни ылбыппыт. Бу туран туга хара этэ. Истиэнэтэ. Истиэнэтэ маннык туох серый билигин модный дьүһүн бар дии. Оннук дьүһүннэн краскаланан турар этэ. Быйыл булла бу полностью фасадпытын оҥордубут, бу водостоктары игиннэри игин оҥордубут. Быйыл күлэбит. Бу тас дьиэбит, бу тас өттүн билигин оҥосто сылдьабыт. Аны теплицэбит хоох, аны эһиил теплица тохтахпыт былаан быһытынан. Ол эрэн теплицэбит суох диэбэккэбит эрэ биһи бу олох ыһыах саҕана Иһин биир тугар олордор эбиппит диэн баран оҕурсу олоттубут. Бу открытый грунҥа үүнэр оҕурсулар сөп. Үс ук. Бу алта ук сөп. Алта ук бу таһырдьа тураллар. Онно маннык олох бу таһырдьа тугунан да хаппаппыт игиннээбиппит бэйэтэ бэйэтигэр үүнэн. Хата маны оҕурсу бөҕөтүн иһиттибит. Төһө ас биэрдэй? Осум күҥҥэ иккилиини, биирдиини быстан иһиибит. Сайыны быһа остуолгутар салаат баар. Ото ол от ыйыттан от ыйыт бэс ыйын бүтэһин биирэ Маша диэн Машенька диэн биирэ буола Бабушкинский диэн. Дьи? Аха. Маннык били рассадалары тиийэн ылбыппыт уонна аҕалан маннык көлөһөлөрдөөх эбиппитим онда исписеп. Бу эмиэ открытый грунҥа үүнэр туохтар. Үүнэр эбит шо байтык. Бу хаһынны игин били били Ардаҕа хаһаны тымныйа сылдьыбыта дьи. Ол тымныйыны игин барытын толуйан туохтаан тахсыбыттар. Онно кыраки манна ол же туохпутар туох ыспыппыт. Наадалаах халаат, от, мас барыта баар. Бу элбэх баа дьэжэн уга олордууппуттан биир эрэ ордон хаалан баран хата дьэжэннэнэ турар. Эбитти. Аха, дьи, чэ бэйэтэ хайаата хайа диэн баран итиннэ олордон кээспитим. Топсинэн дьэжэн быйыл туох дииллэрэ? Үүнэр үһү да. Хаҥа уруккутун курдук буолбатах диэни истиппит. Бу рукала түргэн байтык үүнэр эбит, үүнэн хаалбыт. Тохтоон хаалбыт. Сибэккилээн турар аха. Ол да эһиги бу туоххутун тиэргэҥҥитин зонируйдаабыккыт дии көрдөххө. Аха. Тиэргэммитин бу өттүгэр бу манна бу полностью манна оҕуруот буолуохтаах. Онно быйыл бу өттө маннык мас туох этэ олбуор этэ. Ону бу олбуор маннык таттардыбыт. Онно манна бу кэнниэр булана тимир туох турар гараж били кладовка буолан турар сеп. Аны биһи маннык ыламмыт ити бүөлээн кэбиһэн баран манна хозяйственный блок диэммит ити туохтары угабыт. Олбуоргут олбуоргут таһыгар өссө олбуор. Олбуорбут таһыгар хозяйственный блок чэ манна били араас били хозяйственный туохтар битигиннэр битигин барыта манна тураллар. Ди Оҕуруокка мэһэйдии турбат. Оҕуруокка мэһэйдии турбат гына диэн сеп. Былырыын былаана туран манна били үчүгдүк билбэт буоллахпытча оҕуруоп олбуорбут таһыгар туох үүнэрин игин дьи он лиһин була былырыын олох манна били ханан туох үүнэрэ бүтүй диэммит бэйэтэ хайдах баарынан туохтаабыппыт көрөөрү аха онтон быйыл былаана маны эмиэ бартын үргээн кэбистэххэ хоччото суох диэн бөттүбүт бу диикэ соҕус айылҕа айылҕа туга диэн дьи айылҕа хайдах баарынан бэйэтин хайдах туохтаабытынан тураллар бу хатыҥнар бу бу мантыкабыт саат буолуохтаах. Бу хатыҥнаргыт ол төбөлөрө хайал Бу бэйэтэ маннык турал этилэрсэ хаппыттарын игиннэрин игин өссө көрөммүт били эрбиибит наһаа харыстыы харыстыыбыт а так тураллар дьүшө байтык. Аты ол аннараҥы хатыҥгытын хайыгыты? Ити хатыҥы буллааны эрбиэххэ дьиибин сеп мин. Оны кэргэним буллааны олох эрбээбэппин диир. Турдун диир, бэйэтэ туох мас диир, бэйэтэ бэйэтэ хоҕотоҕунан туран хаалбыт. Бу отсыпкаламмытын кэнниттэн ити өлөн хаалбыт үһү. Оларын хайыллар дии, маннык тиллэн кэлэллэр эбит маста. Аа, баҕар тиллэн кэлэр дуу, туохтаан иин кутан көрүөххэ баар эбитчи. Бу буллаҕына манна туран этэр били фонарь иилиэм диир, гирлянда бар дии, гирлянда иилиэхпит диир дии. Тэ ровно бу туохха турар дии, дорожкаҕа турар, онон кырдьык гирлянда Аха, итини олох тыыттарбат, мин ини эрбээн кэбиһиэххэ диирбитин. Маннык дьэ уоту күөһэ сөбүлүүр эбиккит лампаҕа тэлбэх. Аха, бу быйыл оны бу манна бу дорожка урдубут. Ди Бу туох плитка. Онно бу лампалардаатыбыт, фонардар. Ата бу уота ханан кэлэрий? Бу уота буллаана манан бу иһирдьэннэн хуу курдук тардыллан баран, иһирдьэ итиннэ били холбонор сирдэрдээх. Онно бу, бу барыта умайаллар. Ити уоттара игин барыта умайар. Бу аһаҕас туохха грунга турар? Бу аһаҕас грунга сразу манна бу салгыы манан Альпийская горка диэн буолуохтаах. Ана таастарын иин элбэтэн биэриэхтээхпит. Уонна эһиил быллана эмиэ били Альпийская маны туохтаан дизайннаан манна тугун олордон биэриэхтээхпит. Бу өттө бу туох буолар? Бу өттө була маннык хаалар. Бэйэтэ хайдах баарынан. Диэн сөп. Айылҕа хайдах биэрбитинэн. Хада интэриэһинэй бааты көстөрөбүт. Бу таас быһыгар туга хоох, хордата хоох олортуллубут. Бу мас олордон эрэҕит. Бу манна булана ха бу мас олордорго бу зонирование диэн. Бу тугунан оҥордубут? Сирен олордохпут. Бу булана оҕо манеһа же. Ээ, кырдьык даҕаны. Оҕо манеһын били төгүрүк маннык манеж тугун эрбээн баран бу курдук ылан ити тугунан таттаран баран олордон кэбиспит. Ити оҕо манеһа хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах. Оҕо улаатан хааллаҕына бараллаххын эмиэ хайдах эрэ аны биир гаражка үс киһиэхэ турар буолуохтаах. Бу бу асфальтын эмиэ бу быйыл куттубут. Кутан биэрдибит. Били оҕобут колясканнан сылдьар дьиэ. Ол иһин ол киниэхэ били колясканнан кэлэргэ барарга туох чэммит. Бу бу өттүн маннык кутан баран маны туохтаан кэбиһэбит. Бутта куорат өттө бутта. Аха, бутта туох чэ. Бутта маны мен үчүгэйдик Прованс диибин. Аны маны итинэ бу, бу, бу манна бэйэтигэр ити хибэккилэри олордуохпун баҕарабын. Ото бу хайдах бэйэҕит оҥордугут интэриэһинэй баа Бу, бу кэргэним оҥорбута. Дьи, онно буллаана мин бу краскалаан бараммын манна бу били состаривание диэн оҥорбутум. Фарширование диэн аттынар сеп. Ол хайдах оҥоһулларый? Ону тугунан красканнан, онно маннык бастаан ити маҕанынан краскалаан бараммын бу туран туох воск уонна туран туох колер Дьи, аха, ол колеры босканы кытары биһэн баран маннык били тохтаан краскалаан бер. Мариян бу иккис сайымыт диэтин дии манна оҕото хэбэкки олордоһонун эмиэ иккис сыла буолла да? Мин урут олох хэбэкки олордуба детим хэ. Бу быйыл саҥа бэйэм сиэмэттэн олордубут. Вообще бу олорбутум тухары диэн первый раз сиэмэттэн саҥа хэбэкки олордоммун сеп. Онно маннык киһи хатыан хэпэбит, үннэриэн сөпөбүт диэн бэйэм наһаа соһуйа сылдьабын дии. Хадара устук баайы буолуох курдук. Оны олох үөрүйэхтээх баай киһи курдук олордубут күннэ. Бу сибик дьүһүннэрин дьүөрэлээһинэ. Дьүһүннэрин, дьүһүннэрин дьүөрэлээн игин били үөрэнэбин, көрөбүн игин сөп. Онно ти туохтааммын олордобун. Сыл аайы олордор хаһайка курдук. Эһиил бу манан игин били уже көрөбүт эһиилги дизайнмытын хайдах буоларын. Дьи Элбээн иһэр буллаа дии. Быйыл бу кэргэнин эмиэ көмөлөһөн эйиэхэ туоххун оҥорон биэрэр. Бартын иккиэн тэҥҥэ. Дьэ, ана хайыыбыт били маннык стиллаах болаар, маннык гына оҥорор эбиппит, тиэммит маннык тугун сүбэлэһэбит. Онтон бу тугун бэйэтэ дизайн, бэйэтэ били маннык оҥорор эбиппин диэн тохтоон итинник оҥорон таһаарар. Көрө бу Мария, бу барыта проводка аллараанан кирэн онно үрдүнэн кутуллубута да? Аха, бу манан маннык хаспыттара. Онно хобу иһинэн тохтаан ыытан бараннар. Кутан кэбис. Бу барда, бу барда, онно бу кэллэ бу. Бу мустубут сирдэрэ бу турар бу. Ота маннык сиэмэнниэликпитинэн эрдэ манна учуоттаан, тиэргэҥҥэ ханна уот баарын Бу сиэмэнтэлээн бараннар манан иккистээн хаһан биэрбиттэр. Ол иһин бу туохтаах чип. Бу манна була били пандус оҥорбуттара бу. Коляска түһэригэр дьэ. Бу былырыын куттарбыппыт. Бу беседка былырыын тутуллубута хэп. Икки сайыҥҥы тэтэх олох элбэҕи туппут эбит. Аны били былааннанаммыт чи. Эһиил була ити кэлин өттө били теплиссэннэн игиннэн ити кэлин өттө оҥоһуллуохтаах дьэ. Ой, бэккилэ, бу түөр эмиэ Сибэкки бөҕөтө баар эбит. Бу мин барытын бэйэн сиэмэнэн таһаарбыт сибэккилэрим. Олордо дьон эрэн этэбит. Аата бу хайа үрэхтээх чүөчэ бачча элбэҕи олордубут эбит. Бидди бидди. Кыра эрдэхтэринэ били киһи улаханнык били наадыйбакка. Ата маннык элбэх паҕайы диэн санаабаккын. Көрөҕүн көрөҕүн онтон олордон баран уже маннык тахсыбытын кэнниттэн Ата элбэҕин били бэйэтэ маннык элбээн улаатар. Аны сиэмэни харгар били улахан үлэтэ суох булаа. Пикировка ин саҕаланнаҕына бар дии. Оо, туһаттаах. Вот наһаа үлэлээх эбит. Олох били февральтан ылата февральтан хаҥа олордубутум. Оны ол февральтан ылата ол хиэмэлэрбин бүөбэйдэ да бүөбэйдэ көр да көр. Хастырда туран баран төһөлааппыттары диэн тахты көрөҕүн. Пипетканнан олох тугунан аһата-аһата дьэ. Аһатта аһатта. Бастыктын олордубут киһи диэтэххэ сибэккитэ арааһа элбэҕин олох. Бу бу тугу булла бу полканы кэргэним бэйэтэ миэҥ оҥорбута. Били манан пустой буолан хаалбыта, онтон эмиэ толкуйдаан баран уруһуй бэйэтин уруһуйдаан, үчүгэй баайытык кини маннык ону кэргэним оҥороругар безотходный диэн кини оҥорор. Ыҥырык били практичный. Онно материалын ийэм бартын хуоттаан баран үчүгэй баайтык быһан ылан оҥорон кэбиһэр. Мин оҥоруом диир, онтон мин биир хасыада турбутум. Кини эрдэ турар, мин хойут турабын. Турбутум буллана уже маннык турар. Турар буолар. Краскалаа Утро вечером мудренее утуй. Хасырда бар буолуо диирдэ. Чүйдэ. Бу олох туох эбитти хайыҥҥы кухня курдук территория. Манан бу зоналардаах. Курук манна сылдьаҕыт. Бу кофейная зона, бу шашлычный. Мана бу манна били көһөн тахсар буоллахпыт. Көһөн төптөрү киирэбит. А так элбэх баа ыалдьыттаахпыт, онно ыалдьыттарбыт кэллэхтэринэ үчүгэйдик манна приемнуубут, мындык тохтаабыт. Ас астанар, олорор, чэйдиир, наһаа үчүгэй такуйдаабыккыт. Манна бастаан тута манан хада былааннаабыккыт бу беседкаҕытын? Беседкабытын былаана биһи бастаан маннык туох оҥостуохпут дии санаабыппыт. Бу манна маннык туох улахан туох терраса курдук. Дьэ, оннук оҥостуохпут дии санаабыппыт, онтон бүөлээн кэбиһэр эбит диэн баран, наһаа өр сайыны быһа толкуйдаабыппыт былырыын туттабыт туһуохту диэн. Уонна августка баччаларга ыллыбыт даҕаны, били, үчүгэй баайтык тутар бригада көстөн кэллэ, хакастаатыбыт, икки нэдиэлэнэн аҕалан маннык конструктор курдук туруоран кэбистилэр. Бу же полностью, бу же полностью краскаламмыт, бу икки скамейкалаах, онно ити остуоллаах. Полностью бэйэтэһэ. Мин единственно били стандартный Онно буллана мин маннык бэйэм баҕа санаам диэн маннык күннээх диэн этэ. Онно маннык олох күннээн биэрин диэбиппэр ол ону били маннык күннээн биэрбиттэрэ бу. Маннык күннээх солнышкалаах диэн. Ол кэмҥэ кинилэр дьэ тута хараттахтарына би мин тугун толкуйдаатым. Бу тугум били интерьера туга хайдах буолар эбитий диэн. Хакас бөҕөтүн хакастаатым. Онно былаана туран инник буолар эбит, маннык буолар эбит диэн дьэ ол толкуйугар икки нэдиэлэ иһигэр дьон онтааҕылан туппуттарын кэннэ бу ичигэс күннэрбит бүтэн эрэр баллахтара дьи ол иһин наһаа ыксалынан били үчүгэй баайдык онтон дьэ ол кэнниттэн мантыбытын оҥостон баран хама баарбыттар чай аргута аргутабыт истибит. Хэп күндү көрөөччүлэр биһиги угуйу кэнтэн халгыы Мария беседкатын киирэн көрүөхпүт. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Эһиги биһиэхэ суруйу ыытыаххытын сөп, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Бэһэҕэ ыыппыккытын эмиэ барытын аахпыппыт. Улахан махтал. Биһиги Мария Кураеваҕа ыалдьыта сылдьабыт. Мария наһаа минньигэс сыттаах сайыҥҥы пирог буһарбыт. Ону билигин киирэн беседкабытыгар ууруохпут. Онно Онно алгы кэпсэтиэхпит. Алгы кэпсэтиэхпит. Наһаа кырыһабай чайниктаах. Кинини барда иһитин хомуоһун көрбүтүм туохти. Ити чай. Маҕаһыыҥҥа бартыгар эрэ атланар иһит буолбатах. Хантан эрэ туох ураты винтажный иһиттэри мунньар эбит. Ити винтажный иһиттэри мунньан хаҕалаатым сөп. Эн бу туох да уруу куркаттан маннык Бартын кэрэнэн толороҕун, киэргэтэҕин. Ох, мин былаана туран бу олох били билигин били арыллыы тургутуу игин диэн били баар дьи. Ол оннук били олох бу арыллыбыт тугум хэп. Он сыланнара өттүгэр былаана оҕоломмутум. Үһүс оҕом кырабыт. Уол ол оҕом былаана дцплаах оҕо төрөөбүтэ дьи. Ол онтукабар били наһаа айманан бараммын онтон дьэ били бэйэм терапиябын баран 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 киһи маннык били арыллан иһэр эбит. Онно киһи маннык били түгэҕэ диэн баар эбит сөп. Ол онно буланна бу түгэхпэр тиийэн бараммын, оказывается, буланна мин маннык эбиппин диэн сөп. Онно били творческай маннык тугу сөбүлүүр эбиппин, декор оҥорорбун сөбүлүүр эбиппин, ас астыырбын сөбүлүүр эбиппин. Маннык олох тикпэт этин да? Кыр-кырылаан тигэр этим. Только били хайдара маннык просто били тигэр эрэ этим. Ол гынан баран маннык били Биддилээн тигэр этим, ол гынан баран хитимнээн маннык үчүгэйдик барытын били оҥорон оҥорон маннык аха туох ситимнээн бу курдук үөһэ били баран маннык арыллан баран иһэр диэн оннук суох буолла. Бу оҕобун беременна сылдьан тикпитим. Онтон били тохтоон хааллаҕым дьэ. А так маннык истэниэхпин наһаа баҕарар этим, ас астыырбын игин наһаа сөбүлүүр этим гынан баран, онтукабын былаана туран били наарыча кэлин диэн дьи. Олох үлэ, үлэ, киһи били үлэлиэхтээх, обязательно үлэлээх буолуохтаах диэн сылдьар киһи. Эмискэ баайы били оҕолонон бараммын оҕобун кытары дьиэҕэ олоруохпун наада. Дьи. Ол дьиэҕэ олорортон оҕолох наһаа улаханнык стресстээбитим. Дьи, хас да сылы быһа. Онно туран хайдах мин тугу эрэ гыныахтаахпын диэн санаалаах этим. Дьи. Онтон ол кэнниттэн дьэ били бу оҕобун эрэ реабилитациялаабаккабын эрэ бэйэм эмиэ били терапия барыахтаах эбиппин диэн бараммын 5 сыл иһинэн арааттыйар буола хаҕалаабытым. Дьи. Онтон буллана арыллан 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 баран бүтэһиэр билбитим буллана бу бу холобура мин аналым диэн бу маннык били домохозяйка. Эбиппин дьи маннык барытын били оҥорон хайаан тупсаран дьи оннук эбиппин диэн онон тукабын ылынарым эмиэ наһаа уустук этэ. Хайдах да хозяйка наһаа элбэх бириэмэни бүтэрбит эбиппин дии санаабытым сэ. Уруккаттан холобура маннык дьарыктаммытым эбитэ буоллар дьин. Огон баран били бириэмэтэ бэйэтэ кэллэҕэ дьи. Ону бу туругун уларыйбытын кэнниттэн дьиэ кэргэҥҥэр, оҕоҕор игин эмиэ көстөр да. Уларыйыы бөҕөтө буолар быллаажы. Бу ньине була оҕобун наар олох били уларыта хатаан. Дьи уларыта хатаан дьи ылыммаккабын били оҕом олох били доруобай оҕо курдук буолуохтаах дьиэммин. Оннук хырыттаҕым дьи. Дьи. Онтон буллаана туран ол билигин туран хайдах баара баарынан ылынабын сеп. Уонна оҕом билигин бэлииттээх буоларын, атын оҕоттон атынын иин хороор умнан кэбиһэбин сеп. Онно оннук оннук били ол ылынынан бараммын онтукабын били ыыппыппын кэнниттэн оҕом дьэ олох били хаампат аҥарбат гынан баран барыны барытын өйдүүр уонна били олох маннык туох курдук сылдьар бэйэтэ бэйэтигэр дьаһанан хайаан. Ол наһаа били ыарахан олох барытын оннук дии санаабатаххына баҕарбытын курдук буолар диэн эттим дии. Аны били арыллыы диэнтэбин дьэ онно буоллаана били бэйэн иэйэн туойан били оҥорон истэҕин аайы маннык тугун кэлэн иһэр эбит били возможности дьи эн ман итини баҕарабын маннык гыныахпын баҕарабын диэн наһаа үчүгэй били ойуулаан хартыыналаан көрөҕүн уонна ол баҕарбыт баҕан били бэйэтэ маннык үчүгэйдик кэлэн иһэр тахсан иһэр дьи ол били үп харчы да көстөр или ким эрэ бэлэхтиир хайыыр кыах оннук кэлэн кэлэн иһэр оннук баран аны барыта хатанан иһэр курдук уонна хатаабатаххын да хатыыр буоллаҕын холобура бу бар дии манныгы Орук баайбатын булуо дии. Бу корзинабын буллаҕына, бу корзинанан баайынан дьарыктаммытым балтараа сыл буолла. Балтараа эрэ сыл буолла да? Бу дьиэҕэ киирэн бараммын били корзина баайарыппын диэммин корзина баайбытым. Бастакы корзинабын. Ону биир корзинаны баайан баран бүтүөм диэбитим, онтон олох бара турдум, бара турдум. Наһаа астынабын, наһаа сөбүлүүбүн бу дьүһүнүн таһаарарын, форматын таһаарарын игин. Беседкаҕа өрүүнэн оҥоһуллубут Оһо кэлбэхчэ бу эмиэ бэйэн Ити бэйэм оҥорбутум эмиэ. Аха. Бу беседкаҕа наан диэн оҥорбутум. Аха. Бу уу кутар чехол. Бу наһаа үчүгэй. Олох били кухняҕа маннык бутыль хадара хайдырды хартыынанан наһаа уларытар ди. Аны онно манна бу бу бутыли булланы били туох чен маны кувшин курдук оҥоробун диэн. Оннук гынан ити туохтаан өрөн таһарбытым. Онно бу кэтэрдии. Ити манныктар Атылыыгын инду хадара үчүгэй. Атылыыбын аха, өрөн атылыыбын. Киһи хайыр дьүкүн аайы тутталлара таһаамай туттар тэрилбит Аа бу корзина удобный баайы манна били малгын ыйын игин уктаргар ылаҥын били быраҕа сылдьаҕын син. Олох билин корзината хатамма курдукпут олейин сразу тоҕо мите маннык хайаата дааны корзина. Корзина баайы. Ол таһырдьа кашполарым эмиэ ити туохтар плетеный кашполар тураллар ол. Ити барыта баайы. Бу кыһын устата баайдын да бар. Ити кыһын устата ити А4 кумааҕыттан бааллыбыттар тураллар. Бу шторагын эмиэ бэйэн тиктин. Ити шторабын аха бэйэм тикпитим. Бу шторам материалын боллаҕына кимче нааттааҕын билбэппин. Маҕаһыыҥҥа лен ыла тиийбиппэр маны хүбэлээбиттэр. Үчүгэй баайа материал эбит. Олох били кирэ эгин түргэн байтык ааһар эбит. Иһитин эмиэ наһаа үчүгэй. Бу хадара барда. Бу полканы эмиэ бэйэбит билэ оҥорбуппут. Бу пол полканы тоққаламмыт. Кыраһыын лампа. Сенан Мария лампалара хөбүлүрөбүккин дии манан уота күөһэн хаалба. Онтон били беседкаҕа уонна дьиэ интерьерин оҥорорго били уот адьакай били суолталаах дьиэ. Дьиэ бэйэтэ туспа киэргэтэн биэрэр ол. Уот күөс, онно маны күһүн хараҥаҕа манна барытын уотун уматан кэбистэххин наһаа үчүгэй буолар. Бу таһырдьа эмиэ ити фонарьдардаах ити. Аты бу матыйгыт барта хантан холбонон турарый? Бу буллаҕына туран ити аллараа ити удлинителинэн уонна итина гаражка турар сеп. Манан була киһи кыйан били уоту таппат буолан дии, остолбо иин турарбат буолан маннык вариант вариант турар. А так ити туохпутун электричествобытын фонарьдар кэннэрин таппыт уолаттар булан эппиттэрэ туох хайыахпыт маннык били итинник хаһан оҥоруохха сөп эбит диэн. Уонна оннук дьиэҕэ хайыахпыт диэбиттэрэ уонна манна били былыргы старай советский хаҕанаҕа били розетка бар дии. Оннук розеткалыахпыт иин дьон кыттыһаллар үчүгэй дьоннор Былааннаһаллар тэҥҥэ. Былааннаһаллар игин онно оннук розетка тардыахха сөп эбит игин дьэн оннук гыныахха сөп эбит дьэ. Аты бу хантан кэлбит? Билин наһаа туох Бу буллаҕына туран туох эргэ били сэбиэскэй туох тумба. Ол тумбаны буллаҕына туран тугун ыҥырык халыҥ лаахтаах этэ ол лааҕын барытын хаҕылаан ылан баран наһаа токуйдаатыбы хайдах кырааскалыыбыт дьиэнэ маҕан дьүһүнү наһаа сөбүлүүр эбипписэ били барыта маҕан дьи ол иһин им биир маҕанынан кырааскалаатыбыт а так баллана бу мантыката бу оҥоһуга били броширование оҥорон туох сааһын таһааран мас сааһын таһааран баран бу мас бэйэтин ойуута бу маны били хара буосканнан бу бу патина диэн дьи бу патина мантыкан бу күөх дьүһүннээҕэ онтон бу хара буоска ону маннык бастаан маҕан красканан хотон баран били патинанан хотоҕун онтон тирээпкэннэн ылан били лишнийин ылан кэбиһээн бэйэтэ мин тахсан иһэр онтон воскалыыгын чэ буоската бу иһигэр киирэн баран эмиэ ойуу тахсан онтон бу быллаана туран тугунан текстурнай пастанан били туох трафарет түһэрбитим объемный трафарет. Ол антейгин эмиэ бу беседка тутуллубутун кэнтэн Бу беседка тутуллубутун беседканы сразу оҥоһууга барбытын кэнниттэн олох маннык тумбалабын диэн юлааҕа көрбүтүм. Онно юлааттан бу икки тыһыынчаҕа эргэ олох тумбаны ылан аҕалан баран бу, бу маннык билэ оҥортоҕум дьэ. Бу тутааҕын игин барытын маннык ылан тохтоон. Опсайынан бу беседка эһиэхэ наһаа хайаабыт эбит. Дьиэҕитигэр игэхситиини олоххутугар аҕалбыт эбит дии. Элбэх баайны мунньан хаҕалаабыккын, иһит коллекциялаан барбыккын. Бу самоварын аҥардаас, барыта тыыннаах, дууһалаах баайы курдук хас биирдии тэрил. Хас биирдии тэрилин, онно били туохтаан ылар буолаҥын дии, били наһаа бэйэн исискиттэн иэйэн ылар, барытын атыылаһан, это били көрдьөөн ылар буолаҥын хас биирдии иһитин кырдьык били бэйэтэ күндүү да куттаах курдук бу туйусуогу буллаҕына миэхэ бу оҕобун хайыһыдьан эрэн граннарынан дьарыктаммыт онно биир чөөчө бу били бэйэтин центрын хабан хабан баран ол онно бу туйас мүтүрэ Туйас биэрбит. Ата хас биирдии хаха далбар хапсынугар маннык курдук туос иһит, туйас иһит, маллаах иһит. Маннык ол онтукам еще байтык ити туохха киирэн киирэн биэрэн. Барда орун оруннугар курдук барда аймахтыы тэриллэр курдуктар дии. Бэйэтэ бэйэтиэринник тахсан тохтаан иһэр. Уонна били холобура мээнэ маҕаһыыҥҥа баран баран барытын биирдэ ылан кэбиспэтэх буллаан дии көрдө. Биирдии биирдии көрдьөөн биирдии биирдии ити ити барсар эбит бу барса өссө туох наада буолар буолларый игин дьэн оннук токкуйдаан игиннээн игин. Ата бу матыйгынан кэрэ эйгэҕинэн диэххэ үллэстэҕин да дьону кытта төһө эйиэхэманыттан хадара киһи эйиин көрөн баран ой хадара кини курдук буолуох баҕарар этилиин диир кэрэ аҥар элбэх буолуохтаах. Корзинаҕа корзинаҕа мастер-класстар ыытабын онно хлеб закваскатын оҥоробун онно хлеб закваскатыгар эмиэ мастер-класстар ыытабын. Хлеб бэйэм баһараҕын. Закваска били домашний закваска оҥороммун үрүҥ уонна хара закваскалаахпын онон килиэп оҥоробун. Дороһото суох. Дороһото суох. Доруобуйаҕа олус туһалаах. Үчүгэй баайы наһаа минньигэс килиэп. Онон ол онтукабынан сөп-сөп мастер-класстары биирдиилээн ыытабын. Наһаа маннык активно буолбакка эмиэ бэйэм олох били ис испиттэн баҕарбыт, санаабыт кэммэр били туохтаабыт кэммэр били туолбут кэммэр диэн буллаачы. Онтукайын эмиэ бэйэтэ туох терапия курдук буола били. Дьону кытта алтыһыы, бэйэҕэр майгынныыр дьоннору кытта эмиэ көрсүһүү. Бэйэм буллана ол били бэйэм терапиябын бара сылдьан эрэн психологка били үөрэммитим. Психосоматика диэнинэн барбытым. Онно ол туохтарбын ыытарбар холобура оннук били тыынаан, медитациялаан, оннук хаҕалаан баран турукка киллэрэн бараммын били корзина өрдөрөбүн или били закваска оҥорорго эмиэ билимник арыллар гына диэн оннук туохтуубун ыытабын. Тугу кэрэ аҥарга били дьахтар тугун күһүрдэн биэрээһин курдук женская женская энергия диэххэ кундалина индин аттылар ди көрөөччүлэр бу туруйбуттар наһаа үчүгэй тиэргэн махталларын Мария наһаа наһаа үчүгэй хаһаайка киһи көрө олоруох курдук диэбиттэр уонна Хардаана чайник эн платьеҕар наһаа бассар эбит махталларын наһаа болҕомтолоохтор дии Истиэнэ кырааскатын аатын этиэххин дуо диэбиттэр. Истиэнэ кырааскатын бу де бу истиэнэ кырааскатын олох билбэппин ээ. Бу булланы били бэлэм уже кырааскаламмыта аҕалан турарбыттара. Кинилэр били бэйэлэрин маннык мастерскойдарыгар били конструктор размерын ылбыттара. Бу үстэ иккилээх уонна бэйэлэрэ тутан аҕалан баран маннык туруоран кэһиспиттэр ал. Хэп. Мария, махтал үстүдайы киһиин кытта кэпсэтэ олоруох курдук, наһаа уютнай, наһаа бу диэн тас бараны олус кэрэхсэбиллээх. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ киинтэн элбэҕи бэҕэтэр ылыммыт буолуохтааххыт. Онон кытаатын, хайынгытын наһаа ичиди катарын, кэргэҥҥитин кэргэтин олохтухун дьоллоох болун. Көрсүөххэ диэри. Дьоллоох болун.